Lamsago o channel ni bichingtui norok kabang ma tripura ni dimante ekot tripura sa hamkrai ni bagui sini soi dopano hamjaknai rok ekot klaimani rok nugui mankana tei kebo nugya tongkhe channel o thangui visit khlai naimano haifano tini ni video khe kisa juda tamoni hinba sung jotono TTADC hini saimano eba sini tripura sa TTADC ni eba sini tripura sa TTADC ni andaro no tongo hunoi saimano ahifano sung TTADC manmani uklogo saboni yak tong tei saboni Phan Bai TTADC Mankha oble sung baksa borok saimia eba saimanai bo tongo phaidi hingke sung tini o video ni bisingtui sawi manlainai the first TTADC Tripura Tribal Areas Autonomous District Council TTADC ni full form kebo saimani angke Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Hinjak bono eba bono short form by hingke TTADC Hinjak demand has its root in the political and ethnic situation of Tripura after Indian independence. Here a clear breakdown. 90. Puila TTADC Tripura Tribal or Areas Autonomous District Council San Mungni Unglogo Indian Independence Manmani Yaglo Tripura Hasteni political day ethnic situation nibising si obo no kaisa khajak kok bini background ok 90 Bahai Khe 1947 bisini ulo eba 1949 bisini ulo Tripura India bai thansa wngmani jorao es Pakistan eba tabukni Bangladeshini borok kabang phai mani bagui oboni bagino obo hai dofarok collectively Tripura sa hinui political economic tei culture marginalized ngui tongnani sengkha abo hai dofarok ha kokthai tei sakni mung kamajak hinui kamajak nei kirijagui obo hai wansukmung Nahar like puila ni sanmani kaisa sakni thani tongnai bodol ni bagui dofarok ni bagui juda administrative arrangement khlainani sanmungo puila 1960 eba 1960 bisio dofani tuifangrok tisaka oboni bisingtui 1967 eba 1967 bisio swnamjak Tripura Upojati Jubo Samiti naidi main kok obono 1967 bisio swnamjak tamo Tripura Upojati Jubo Samiti eba TUJS hinui kaisa dofani political party ni banner bai borok Assam tei Northeast ni hasteo 6 schedule ni kerong haikheno ADC ungna bagui sanlaikya naidi sini Tripura ni age Northeast rogobo 6 schedule tongo aboni bagino borok Assam tei Northeast ni haste 6 schedule ni kerong haikheno ADC ungna bagui sanlaikya abo Sabo sanka TUJS puila sanmungni lama tubanai kotor samungrok abo kaisa point 1 number point nungkha 1967 eba 1967 খ্রিস্টাব্দে TUJS ajai dofani kogrok naraknani bagui ADC ni kok tisaka eba 2 number point no obono sajaka 1917 eba 1970 bisini salo jati rokni ungui tongmani tei Tripura National Volunteers eba obono hinjaka TNB eba Tripura National Volunteers bini short form hingke bono TNB hin hai ungui tongmani bagui borokbo o 1970 bisio jati jonojati rokni kaisa bodol swnamkha eba 3 number point naidi 1979 eba 1979 খ্রিস্টাব্দে Tripura hapangni kaisa ordinance by article 244A ni tolao tabuk jora 6 schedule ungyak puila TTADC swnamjak election ungkha obo bisio naidi puila 1979 bisio Tripura hapangni kaisa
Article 244 article ni tolao tongmani je tabuk jora inge bono 6 schedule ingya ko approve ke puila TTADC swnamjak election ingkha approve bisini simi eba naidi 4 number point mo sajaka 1982 eba 1982 খ্রিস্টাব্দ Tripura Tribal Area Autonomous District Council Act khaikya 1979 Tripura TTADC tobophoro Act khaijak hangke 1979 ni bisingtwi TTADC no 1982 bisini January talni simi samung khlainani wngkha naidinarok kamke bujimangkhana 1982 খ্রিস্টাব্দ no January ni talni simi no TTADC khlainani samung sengiri jakha eba 5 number point naidi 1985 eba 1985 খ্রিস্টাব্দ naidi TNB eba Tripura National Volunteers rongni accord ni tei tribal movement ni ulo TTADC no 6 schedule ni thani tubujakha naidi 1985 খ্রিস্টাব্দ TNB accord ni অনুযায়ী no Tripura TTADC no 6 schedule ni bisingo tubujakha obo Bai Khe bono kwrak khe sak ni thani Phan Bai jakha totally sinoro TTADC no totally TNB accord ni bisingtwi no 6 schedule tubujakha tei asukti ni bisingtwi no TTADC no Phan Bai rwjakha ingkin naidi paithakok haike TTADC ni puila samung formal ke 1960 bisini paithago TUJS ni thani phaikya phia 1979 BCO council swnamjakma bai obo sep mankha tei 1985 eba 1985 BCO 6 schedule ni bisingtwi kubui khe phan mankha ke norok okokno bujiwi mankhana TTADC sini Tripura o implementation wngfru saboni phan tong tei bo iyarogo brongno pass khlaijaka tei full phan bophoro rijak norokno norok video ni bisingtwi no kaham ke buji mankhana hingke ani video tini ni bagwi aswkno hambai.